Hola a todos y bienvenidos a un nuevo vídeo de mi canal. Tenía un montón de ganas de poder hacer esta intro y deciros que traigo una nueva reacción al canal, que llevaba un tiempo paradita con las reacciones, pero es que de verdad tengo un estrés impresionante porque me vuelvo a mudar, señores. Me vuelvo a Barcelona, por fin, a mi ciudad queridísima. Por fin voy a sentarme ya 100% en mi ciudad, en Barcelona, en España, y podré acudir a todos los conciertos que hacen por ahí, que me hace especial ilusión encontrarme con gente hispanohablante en los conciertos a los que voy. Hoy no me quiero entretener mucho con la intro porque es que hoy es un día de felicidad pura y es que hace apenas unas horas no ha salido una nueva canción y un nuevo videoclip, no. Ha salido el álbum entero de Falling in Reverse Popular Monster. Sobran las palabras, quiero decir, llevábamos esperando esto un montón de tiempo, no ha parado de sacar single tras single que nos estaban petando la cabeza, y la verdad que aunque Ronnie no es súper santo de mi devoción, musicalmente hablando, están siendo sobresalientes y una de las mejores bandas de metal que hay actualmente. Así que nada, simplemente os voy a recordar rápidamente que os podéis suscribir al canal, que es totalmente gratuito, y que además en la cajita de comentarios pues me podéis dejar recomendaciones de bandas, de canciones, lo que queráis. La cajita de comentarios es vuestra para lo que queráis. Y también quiero recordaros que hago directos en la plataforma morada y de vez en cuando hacemos algunos challenges como adivinar la canción de metal o adivinar la canción que me enviáis vosotros, que son dinámicas bastante divertidas para hacer con la comunidad. Así que si os apetece, podéis seguirme en mi página morada. Y sin más dilación, dentro vídeo. Bueno, gente, pues ya estoy con los cascos puestos y vamos a reaccionar a Prequel de Falling in Reverse. Gente, qué ganas tenía de poder decir esto. ¡Vamos! Ok. Ah, vale. Bueno, como siempre, estamos en el universo cinematográfico de Falling in Reverse, ¿no? Ahora aparece Dune. I'm in the sky, in the pilot seat, trying to stop my mind from spiraling, and that's irony, that's irony. Dios, qué epicidad, ¿no? For a resolution. I just wanna be a better human, but it's hard when everybody's acting stupid. Pardon me if that came off rude. I just have a bad attitude. Dios, qué épico. Not just with you, it's the side effects of abuse. I admit I'm a little strange. Suena impresionante esta intro. I survived a whole life of pain. You could say I escaped my fate. I escaped my fate. Unpredictable, hardened criminal. I could be a little hypocritical, but I'll admit it straight to your face. I'm unbreakable, irreplaceable. Undeniably inspirational. I use everything I have available to make me the person I am today. Dios mío. La Falling in Reverse ya no es un grupo. Es como una experiencia. Dios, vaya plano. Dear diary, dear diary. I just had another wild dream. I was in a world that he visto pelis mucho peor producidas que esto. That's irony, that's irony. You talk a lot but you don't even know me. I'm just hoping that my testimony will inspire y'all to stop acting phony. Pardon me if that came off weird. I don't know. Suena, es que suena increíble. I have been through a lot this year. No sé si esto va a explotar en algún momento, que siendo Falling in Reverse, imagino que sí. Behind my back and not es impresionante. El videoclip es una peli. Dios, es que no puedo explicar lo que estoy sintiendo por dentro, tío. You praise the fascists, you kiss the hand that takes half in taxes, faking outrage and being seen, a generation with no self-esteem. It's time to rise up and stand against them, break the chains and finally see the vision. We're post-traumatic from a broken system. Follow me into the chaos engine. Ah, it's time to stand, it's time to fight. Don't be afraid to twist the knife, your sacrifice to break the curse. Prepare to die, prepare to burn. Abandon hope, it's not enough, cause all our gods abandon us. Your sacrifice to break the curse, light the match. Se viene. Watch it burn. Dios. Los vocals. Tengo toda la piel de gallina. Los coros con la batería. Madre mía, madre mía, madre mía, la película. Es que, o sea, me duele la piel, me duele la piel. Los vocales de Ronnie en este, esta canción tienen sentido.
literalmente me siento como deshinchada, ¿eh? O sea, es una locura. Es una locura, gente. O sea, se han pasado, o sea, se han pasado la vida en cuanto a videoclip, ¿eh? O sea, todos los últimos clips que han sacado, todos los vídeos que han salido del Popular Monster no tienen ningún tipo de sentido. Las producciones que están haciendo, o sea, literalmente es un Ronnie, ¿qué presupuesto quieres? Sí. O sea, es increíble, de verdad, estoy alucinando. Tengo muchas ganas de escuchar todo el álbum entero. De momento he querido escuchar y reaccionar a esto en primicia, porque literalmente acaba de salir con videoclip y todo, pero tengo muchas ganas de escuchar el álbum en su totalidad. O sea, esto es una maldita locura, es una barbaridad. Y a nivel vocal, de verdad creo que está en su mejor momento. Sí que tengo que decir que la frase de I escape my fate me parece una puta locura y una barbaridad para la gente que seguimos a Ronnie desde Escape the Fate, ¿no? O sea que, de verdad que tremendo. La parte positiva y que saco sobre todo de esta canción, de Prequel, es que ha conseguido sorprenderme sin estar siendo recurrente con el tema de los breakdowns, porque parecía que estábamos entrando como en una fase de os sorprendo todo el rato con un breakdown increíble y súper brutal que no os esperáis, ¿no? Y es como, en realidad, sí, me lo estoy esperando todo el rato. Por eso valoro mucho que esta canción haya conseguido sorprenderme a pesar de no estar todo el rato recurriendo a eso, ¿no? Seguramente no será mi favorita del álbum, pero me parece un pedazo de temazo, me parece increíble y yo no sé en qué orden estarán las canciones en el álbum, pero yo sin duda escogería esta como primera canción del álbum. La verdad, muy top, me ha encantado. Prequel de Falling in Reverse va a ir directísima a mi playlist de Metalcore, que os la voy a dejar en el primer comentario fijado en este vídeo, ¿vale? Así que si queréis seguir la mejor playlist de Metalcore, en los comentarios. Y nada, espero que os haya gustado tanto como a mí y nos vemos en el próximo vídeo.